Hello. Okay. Chwng bakjaknai eba yang distribution program ni chwng oro nukha, abo chini tongnai, norokno belai khe hambai tei hambai yapharnai chini, chini montri sir. Aboni pore yapharnai, aboni pore Koila Suri Debbarma. Okay. Aboni Suna Lakshmi Debbarma, bwsai Pintu, bono ready. Joto pal phaya phatarwi lamsoknani bagwi ang koinai. Joto pal phaya phatarwi. Asingo ang boktwitao sakha je charta VC, half gram panchayat, 250 jon bwrwino tini oro khwtwng rijak khai khe ebong sari bo bitoron khaijakha. Tarpore chwng Latha Kologo thangnai, aro bo chini mwtwi khwtwng distribution ni program tongo hai khe. Omo forest department ni JICA ni bisingtwi khai chwng bagwi tongo. Karon entry point activities o JICA o mwtwi dhoroner program chwng khlai tongo. Bolongo tongnai Tiprasa rok mung manthai mannani bagwi chwng tabuk chengwi tongo. Agi rogo kintu entry point activities o ahai rok khlaijak ya. Sara Tripura gwnangwino chwng khainai, onek borok sanai, montri ki bini constituency ni simi de bagwi tongnai. No, it is not like that. But I am starting with my constituency. Mojo jaga no khainai. Bagwi. Nothing. Borok use khainai. Borok phalnai, borok phalkhe tam kannai. Borok kanbaiya barang krujo phalnai. Belai khe hambai mario, tamni hwnkhe norokni kwbangma samung tong phano. Tini sir norok bai malainai hinwi o panda songchama bising norok phaiya khe chini panda bo mwchangya. Ang bai norokno belai khe hambai mario. Tini je khwtwng bai tei sari bakmani o panda, o panda omo hai kita uansuk di. Je norokno khwtwng kisi tharima bai nongkho phainani. Kisa kwbang o kok kotor ya. Kok hwnkhe norok bai, norok je vote riwi kwplai khai romani, chini montri sir, abo norokno muitu khaiwi, nokni amchaio kaham kwrwngno tong norok bai halok bonani phaimani. Amoni bisingtwi norokno chikonsa mukumu khwtwng riwi phano, tini phai malaimani o halokno teibo muitu tonnani bagwi norokno bakmani kok se. Tini chwng chini montri o amchaio tei chini Asrambari o kwplai mani yagulo bo chini jottoni phan bai khe tini bo montri mankha. Aboni bisingtwi o phan no bo tisai tongyawi chini para amchaini hamkraini bagwi tei chini thinangni bagwi samung khaiwi tongo. Tini chwng belai khe kungchugo chini sir ni bisingtwi chini Tulashikhar block ni under o chini sir, chini BDO sir no instruction rijakni bisingtwi miyao kaisa belai important meeting kha, o meeting o ang sak baithang manjak. Abo norok saimanani nango, tini no meeting bisingtwi bono sanai je miyani meeting o chini sir ni ringjakni bisingtwi para amchaini je chini 26 Asrambari Bidhan Sabha ni bisingo tei chini Tulashikhar block ni under o je ma pha takhuk bukhuk je nok manthai borok rok kaisa koriya twi khai jotono nok ma rinai hinwi sir samani bisingtwi miyao abono twi chwng joto para amchaini borok rokno kaisa koriya khainani bagwi GRS, Panchayat Secretary, RPM, Panchayat Executive Officer borok joto bai khe bai miyao meeting khaikha. Joto survey ma khainai. O survey ni bisingtwi chwng khnai mankha, chini ma pha kwbangma borok rok samungo belai kosto khai samung khai tongma bagwi baksa Aadhaar card rok update khaiya tongo. Aadhaar card update khaiya hwnkhe nokni bagwi jesa upload khai phuru khe accept wngya wngo. Ani bagwi chwng miyano kok salaikha, BDO saheb bo kok salaikha, chini kebo jodi Aadhaar card update wngya rok tongkhai nok CDPO office thangwi kisa update rok khailai di. Haiphano chwng sakha, salsa salnwi bisingo phano Aadhaar update wngya phano kaisa phano koroi mangla. Bo tamo rong khai, tamo colour khai, tamo party khai, abo borok kok ya. O amchaini borok rok, koroi borok rok, manani bojok rok, jotono nok ma rinai. Abo se chini sani kok. Ani bagwi nini nok gana gini borok rok belai khe chukya ni bagwi, baksa nukhung chaya ni bagwi, bolong rogo tha chokna thangnai, bol tanna thangnai, abo hai borok khobor khnaya phano mano. Abo norok joto tini o jaga phainai borok rok, norok jotono kisa o kokno kwchar di. Khoroksa phano ta koro thu. Tei omono koinai, chini bisingo belai khe bwkha sitrani bagwi masa mama khai kebeng laio. Ta kebeng di. Nwngbo bo mani mano bwsai manani bagwi chaitok di. Kok khe abo si. Tei kebeng no ta kebeng di. Puilano jotono.